Druga część obiecana filmu o hydraulicznym bufferze Kynshot na strzelnicy Welona w Maryninie. W pierwszej części pokazaliśmy Wam buffer hydrauliczny Kynshot z omówieniem tam, jak to jest zrobione, co to daje, jakie są charakterystyki. Pokazaliśmy Wam, jak mój karabinek PWS z tym bufferem strzela. Jak strzela, to widzieliście po minie mojej i minie Bartka. Wrażenie było typu efekt wow. Ale należy pamiętać o tym, że po pierwsze, to jest długi skok tłoka. Po drugie, ten karabinek ma zmodyfikowane urządzenie wylotowe, bo ma hamulec wylotowy BT, który już sam w sobie zmienił bardzo mocno charakterystykę pracy tego karabinka. Więc to, że był efekt wow, nawet na tak zmodyfikowanym karabinku, to jedno. Ale tu mamy Bartkowego Staga z lufą o długości, ile on ma? 10,5 cala. Jedyna rzecz zmodyfikowana w nim to jest spust Mimtak, a poza tym to jest po prostu zwyczajny AR. Powiedzmy blisko mu dałem 4, mimo że nie ma żagielka, tak? Zwyczajny, zero modyfikacji. Co zrobimy dzisiaj? Dzisiaj sobie porównamy buffer standardowy z bufferem Kynshot z urządzeniem Silent Capture Spring wyjętym z mojego JPK. I zobaczymy sobie, czy jest jakaś różnica. Na początek weźmiemy sobie karabin Bartka. Z każdego strzelimy sobie 5 szybkich strzałów w slow-mo. Postaramy się to zrobić tak, żeby te kadry były podobne i zobaczycie po prostu, jak w slow-mo ten karabinek pracuje. Oczywiście strzelimy do tarczy, żeby nie było. I popatrzymy też na wyniki. A potem strzelimy sobie po 5 dublecików, też do tarczy i porównamy sobie czasy, porównamy sobie splity i porównamy sobie efekt na tarczy. I myślę, że wtedy będzie to plus minus miarodajne, czy i co daje Kynshot w porównaniu z SCS-em i w porównaniu ze standardowym bufferem z karabinka AR. Odległość 8-10 metrów plus minus na oko. Zaczynamy od 5 szybkich w slow-mo. Karabinek Stag ze standardowym bufferem. Zero modyfikacji poza spustem, tak? A2 i standardowy buffer. I zobaczymy w slow-mo 5 szybkich i popatrzymy, jak to wszystko pójdzie. Jeden 59, 3 alfy, 2 czarki. Tak, no kopię twój karabinek mimo wszystko. 1,04, split 0,12. Zero 94, split 0,12. Moja wina jeszcze raz. Tu mnie majtnęło w lewo z 1,08 split. 12. Równy z ciebie gość. Ja muszę sobie zresetować słuchawki, bo mi powiedziało, że power off za 5 minut. Myślałem, Dobra. że wiadomość z centrali. 0,89, ale złapał tylko jeden strzał. Niestety. Więc nie wiemy, ile było. I jeszcze chyba ostatni został. Tak. 1,09. Split? 0,12. Ten czułem i tu jeszcze mi chyba 2 uciekły. No nie jest łatwe strzelanie z tego twojego karabinka, tak? Kopię jednak trochę. Cóż mam powiedzieć, no? Się też powinien nauczyć strzelać oczywiście. No, to jest jakby rzecz niekwestionowana. Wsadzimy SCS-a.
i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica po włożeniu do Twojego karabinka SCS-a. Czy to w ogóle coś, że tak powiem, zmieni. Dobra, nie kręć już tego klejenia. Do warsztatu rusznikarskiego Marsz. Widać, że to nie jest zwykły buffer, widać, że to nie jest screenshot. Wsadziliśmy właśnie do Bartkowego karabinka Silent Capture Spring z mojego JP i powtarzamy tę samą sekwencję. 5 szybkich na slow-mo, 5 dubletów normalnie, mierzymy czasy, patrzymy jak się to wszystko układa na tarczy i będziemy patrzeć, czy jest jakaś różnica. Jeden 66, troszkę mnie bujnęło, znaczy jest lekki rozrzut, ale chyba było lepiej, nie? Jak to widziałeś z boku? Trzy alfy, 2 czarki. No, jest różnica, zauważalna. Dobrze. Lecimy dubleciki. Sponsorem programu jest cyfra, liczba 012. Zero 89 split 01. Nie 012, żeby nie było. I chyba 2 alfy. Dwie alfy. I to takie dosyć ciasne. Dobra, lecimy dalej. Zamotałem się z celownikiem 1,25 split 0,11. Nie, jest różnica. Jest różnica, ja to czuję. 0,89 split 0,11. 0,71, ale załapał tylko jeden strzał. Było za szybko. To split na pewno 0,12. 0,76, ale znowu załapał tylko jeden. Czy ja już pytałem o chętnego do przekazania nam timera, bo ten chyba się już kończy? Nie, no jest lepiej, no jest lepiej. To są dwa z pierwszej piątki, z tej szybkiej, a cała reszta jest tu. Zrobisz zestawienie, to będzie to lepiej widać z tymi cyferkami, ale chyba było szybciej, splity na pewno były krótsze. To są ułamki sekund, ale to już było zauważalne, tak? Ja nawet czułem, jak ten karabin inaczej pracuje. No i ostatnia 15, Kinshot. Od razu mała uwaga, po polowym warsztacie rusznikarskim, jak będziecie wkładać SCS-a od JP, od razu wywalcie ten kołek blokujący buffer, bo włożyć jest łatwo, ale wyjąć jest trudniej. Tam w JP, tym moim starym, tam ten kołek, kiedyś Wam to pokażę, on nie jest kołkiem, tylko jest takim, kurde, coś jak schody smoleńskie mniej więcej, taki kształt to ma. A w nowych od pewnego czasu JP przy wkładaniu SCS-a w ogóle nie wkłada tego kołka. On jest po prostu wrzucony do rury, jest luźno. Dobrze, ostatnia 15, czyli mamy karabin Bartka z założonym Kinshotem i walimy 5 szybkich slow-mo. Jeden 46. To nie jest tak, że ja próbuję coś zrobić na siłę i coś udowodnić, tak? No to się generalnie udowadnia samo. Jeden mi uciekł, 3 piękne, jeden tu. Chyba najlepiej. Przynajmniej mi się z tego najlepiej strzela. Dlaczego? Strzelimy jeszcze te 5 dubletów i zrobimy krótkie podsumowanie i powiem Wam, o co w tym wszystkim biega. Żeby było jasne, tak? Ale mówię, to nie jest nie dlatego, że dostałem ten buffer tego Kinshota, robię wszystko, żeby udowodnić. Nie. Przypomnę, że SCS-a wyjąłem z mojego JP-ka, który kosztuje teraz 16 koła.
0,93 split. 0,12. Zero 71, ale załapał tylko jeden strzał. 0,78, dwa strzały, split 0,1. Zero 72 znowu załapał jeden strzał. Ale myślę, że to by było w granicach 0,80 coś, lekko. Znowu jeden strzał, ale 0,66. Nawet zakładając 0,12, to by było 0,78 na dwa strzały. I zobaczcie, co jest na tarczy. Dzień dobry. Jakieś pytania? Serio. Możecie mi wierzyć albo nie, ale ja nic nie kombinuję. Nic. Zero. To nie jest tak, że tu chwyciłem karabinę, klepię i się spiąłem. Nie. To widać na filmie. Strzelam cały czas dokładnie tak samo. Teraz jeszcze strzelimy Bartkiem. Znaczy nie, Bartek Teraz Bartek jeszcze strzeli, bo to jest jego karabin. Zobaczymy, czy na Bartku zrobi to też taki efekt wow, jak za pierwszym razem. Teraz powinna zagrać muzyka ze szczęk. Dun, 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 dun. Czy zawodnik jest gotów? Gotów. Uwaga! Dwa 26, split 0,23. Gotów? Gotów. Uwaga! Jeden 1,59, split 0,2. Tarczy Powiedz- nie musimy pokazywać, Dlaczego? bo jest kompromitacja. Widziałeś, jak mnie miotnęło przy pierwszej szóstce. To powoduje, że... No czekaj, strzeliłeś 10 kulek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 poszła w górę, jak mnie miotnęło. To koryguje błędy strzelca. I to zdecydowanie. No ale czujesz różnicę? Oczywiście, to bez że ściemy, tak. no. Oczywiście, że czuję. No bo Mimo- wiesz, bo jak strzeliłeś wtedy z tego mojego, no to było wow. No był efekt, ale ja strzeliłem wtedy grupę, której nigdy w życiu nie strzeliłem. Wiesz, ja się zmieściłem w alfie. To koryguje moje błędy. Wiesz, że ja nie strzelam, nie? Ja strzelam mało. No, Ja ale to wiem, gdzie te błędy robię. No dobrze, no to możemy strzelić jeszcze raz w slow-mo piątkę. Załaduj sobie. I strzelimy w slow-mo jeszcze 5 kulek i zobaczymy. I zobaczymy- Ja zakleję w międzyczasie, chyba. Czy to poprawię? Tak, zakleję. Teraz się skup tak jak Teraz cię się Daro. przyłożę. Tak jak cię Daro uczył, żebyś mu nie narobił wstydu. Bo jak Daro to zobaczy, to cię na furii trochę przeczołga. Mimo, że będziesz sędzią. Dobra, przełączamy w tryb slow-mo i strzelamy jeszcze raz piątkę. Złóż się na spokojnie i za chwilę jedziemy. Widzieliście, jak równo Bartek strzelił? A my 5 szybkich! Raz, dwa, trzy. Bo ja jestem równy chłopak z przerwami. Kolejna grupa życia. Ale to jest grupa życia. I co dalej? Efekt wow? Efekt wow zdecydowanie. Ja muszę się po prostu nauczyć strzelać, ale efekt wow jest, bo ten karabin przestał kopać. A jak on dostanie tutaj Gwizdek. gwizdek Surefire'a, ten czterodzielny, to może w końcu się okaże, że nauka nie idzie w las. Daro, obiecuję się poprawić. Odbieram waferek, Kenshot. Widzieliście, tak? Wierzcie albo nie wierzcie, zero ściemy. Strzelałem tak samo ze wszystkich konfiguracji. Bartek strzelał ze swojego karabinka, też widzieliście. No może to nie było równe, szybkie 5, ale jednak trzeba przyznać, że grupa, którą zrobił, z całym szacunkiem dla Bartka, jak na jego możliwości, jest
czymś, jak sam stwierdził. Cóż mogę Wam powiedzieć tytułem podsumowania? Wybraliśmy sobie do tego podsumowania najgorszą z możliwych konfiguracji, jeżeli chodzi o karabinki AR. Krótka lufa, krótki system gazowy, zwykłe urządzenie wylotowe typu A2, zero modyfikacji w środku. To jest najgorsze, co może być. To po prostu najmocniej kopie. I dlatego, żeśmy specjalnie wzięli karabinek Bartka, żeby pokazać Wam różnicę pomiędzy bufferem i tymi dwoma urządzeniami. Jak widzieliście, różnica jest zasadnicza. W mojej ocenie, w tej konfiguracji karabinka najlepiej wypada KinShot. Wypada lepiej od SCS-a. Dlaczego wypada lepiej od SCS-a? Bo to jest dosyć proste urządzenie. Tutaj macie 4 chyba czy 5 wariantów. Dobieracie sobie tam, czy to jest wytłumione, niewytłumione, czy taka amunicja sraka, owaka. Plug and play. Pyk, syro, poszło. I to od razu zaczyna działać. To jest świetne urządzenie. Tyle tylko, że żeby to dobrze działało, żeby z tego wycisnąć pełnię możliwości, przy czym pełnia możliwości tego zjada to. Dlatego, że to można doregulować bardzo precyzyjnie i dobrać układ tak, że KinShot będzie przy tym cienki, tak? Może nie bardzo cienki, ale będzie zauważalnie gorszy od tego. Tyle, że to, żeby dobrze zadziałało, to musicie dobrze dobrać masę całego układu, czyli zespołu ruchomego, czyli to suwadło, czy tam lżejsze, czy cięższe, powycinane, niepowycinane. Dobrać masę tych ciężarków, bo te ciężarki też się tutaj dobiera. Dobrać sobie odpowiednią sprężynę i doregulować zaworem gazowym. I jeżeli to zrobicie wszystko w race gunie, to zjecie to po prostu, najnormalniej w świecie. Więc jeżeli konfigurujecie sobie race guna, zdecydowanie SCS, tylko SCS ze wszystkimi konsekwencjami tego, czyli z koniecznością perfekcyjnego dopasowania całego układu. Będzie Was to kosztowało kupę czasu, będzie Was to kosztowało trochę pieniędzy, ale efekt zmiażdży system. Bez dwóch zdań, w ogóle nie ma gadania. Nawet w moim JP, który fabrycznie ma dobrany ten SCS do suwadła, to nie jest to ultra lekkie suwadło, on stoi. Bartek strzelał kiedyś z mojego JP, ten karabin stoi, jak dokręcisz go układem gazowym, to w ogóle to nie ma żadnego porównania z AR-em, z tym KinShotem, ale to zostało zrobione fabrycznie. Jeżeli nie chcecie się bawić w dopasowywanie masy, sprężyny, nie wiadomo co jeszcze, KinShot, plug and play, i efekt widzieliście taki jak na karabinku Bartka, który jest w ogóle niemodyfikowanym AR-em. Powtórzę to po raz kolejny. Tak działa ten KinShot. Nie oferuje Wam takich możliwości całego systemu jak to, ale jeżeli nie robicie race guna i nie chcecie grzebać, 1000 za KinShota, czy tam ile on kosztuje w tej chwili, składacie i generalnie już wiecie, że Wasz karabinek zmienił charakterystykę pracy. Wybór należy do Was. Dziękuję na koniec tradycyjnie wszystkim patronom za Wasze wsparcie. Super, bardzo to doceniam, bardzo to nam ułatwia. Dziękuję wszystkim widzom, którzy współtworzą ten kanał, bo to Wy zapewniacie oglądalności, chociaż ostatnio YouTube trochę nam kurek przykręcił, ale mam nadzieję, że się podniesiemy. Więc dziękuję widzom za oglądanie, za suby, lajki, komenty, za szerowanie. Róbcie tak dalej, oby kanał rósł w siłę, a ludziom żyło się do ostatniej. Do zobaczenia w następnym filmie.